Berarti lu, Man, nggak tahu sifat aslinya Rohmat yang sebenarnya. Si Mama Jenggot, kenapa kau dari tadi menyudutkan saya terus? Udah. Udah. Udah, balik ke lapak masing-masing. Baik sudah, Bang. Assalamualaikum. Salam. Saya balik juga, men. Yang pertama, Mak. Jadi bukan kita yang benar-benar dipilih. Pernah nggak? Maksud Bu Ani ngomong apaan sih? Katanya jadi agak ngerti. Bu maksudnya itu begini ya. Ini umpama ya, cinta terakhir bapak itu pada Bu E dan sampai menikah. Itu karena cinta sebelumnya itu dengan perempuan itu gagal dan kandas di perjalanan. Kan begitu Mbak Ani? Pak, maksud Bapak apa ngomong begitu? Oh, Bapak nikahin saya karena Bapak cintanya kandas sama demenan bapaknya dulu, begitu? Enggak begitu. Maksudnya apa? Nyuwun sewu loh, Mak, nyuwun sewu ya. Saya cuman mau menengahi. Yang diomongkan Pak Dur itu tadi sudah jelas. Pak Dur tadi bilang umpamanya. Umpamanya itu yo tidak terjadi. Umpamanya itu bukan faktanya, bukan kenyataannya. Ah, kok emak marah-marah loh sama Pak Dur? Diam. Ngapain lu ikut campur rumah tangga gua? Lu bela-belain laki gua. Oh, lu demen sama laki gua? Lu suka sama laki gua? Bu E. Nyuwun sewu, sebentar. Diam. Emang apa salahnya bela-bela? Saya salah itu kalau saya belai-belai. Emak tuh gimana? Ah, susah ngomong sama emak, nggak bakalan nyambung. Nah, ngomong sama gua susah. Siapa yang ngajak ngomong lu emangnya? Gua nggak ngajak ngomong lu. Saya denger ya saya nyautin. Mak, saya pamit pulang ya, Mak. Iya, Bu Ani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kalau nyemil kacang pekuaci, oh, nyemil knalpot racing. Oh, blayer-blayer lah. Pak Tur. Nggak usah, Pak. Aku orang luasno. Ora wasno warasno. Ngomong apa? Ya orang ngomong apa? Mau bela, mau bibi. Lah, Demen mau bibi. Loh kok gitu? Gitu gitu. Suka. Gak tuh. Waduh kok ora oleh. Kios kosong? Iya, buat anak saya. Alangkah baiknya kalau dia pindah lapaknya ke deket Neng Biba sama Neng Fatin. Jadi dia bisa ngeliat langsung dengan mata kepalanya. Mana yang dia mau pilih, Neng Biba apa Neng Fatin? Bentar. Bu, maaf ya. Ibu tuh anaknya namanya siapa sih? Situ sopan dikit dong. Orang lagi ngomong sama yang megang pasar, main potong aja. Saya ini orang tua, anak muda nggak tahu adab. Iya, maaf Bu. Yaudah, lanjutin deh. Poy, awas galak. Heh, sembarangan aja ngomong. Jadi gimana, Mas? Kios tadi ya? Kalau kios yang empok... Mak Romlah. Oh, yang tadi kios Mak Romlah Nao, itu kayaknya udah penuh, Mak. Ya. Cuman nanti kalau ada api-api, kalau ada yang kosong, saya kabarin. Oh iya. Minta nomornya, Mak. Mak Romlah. Ah, berapa ya? 0 0 1 1. Acil, kenapa lu nggak kasih tahu gua ada sholat lain selain sholat lima waktu? Acil! Kan abangnya nggak nanya. Gua nggak nanya karena gua nggak tahu. Harusnya lu kasih tahu gua, Cil. Cil, wis tuh, Cil. Minta maaf aja tuh, Cil. Minta maaf. Apa-apaan minta maaf? Minta maaf nggak cukup. Lu harus kasih tahu gua semuanya, Cil. Harus kasih tahu gua semuanya. Iya, Ngerti nggak? Iya, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ang. Lu masih aja ngejedok baik lu. Gerak kek, apa kek? Tahu nggak? Tadi Fatin sama Habibah itu lagi diincer sama emak-emak. Dan gua nggak tahu itu emaknya siapa. Makanya jangan diem aja dong jadi orang. Terus harus gimana tuh ke Fatin teh, Tom? Kan saya emang lagi menunggu. Iya, Ang, nunggu sih nunggu. Tapi gerak juga lah. Ang, mendingan lu jangan mikirin Fatin aja. Habibah juga lu pikirin. Barangkali ntar Fatin nolak, masih ada Habibah kan? Saya kan gak kayak kamu, Tom. Oh, maksud lu mau bilang gua buaya gitu? Ang, gue emang buaya. Tapi buaya yang beda maknanya sama yang ada di kepala lu. Asal tahu aja ya. Buaya itu kalau lu cari informasi tentang dia, dia itu makhluk yang paling setia, Ang. Makanya nih orang Betawi kalau mau nikahan bawanya roti buaya. Nah, kalau buat lu nanti kalau nikah, gua saranin bawa roti bekicot. Soalnya lu lama bener ngejar cinta lu. Gua tuh udah rela-rela nih dimarahin sama tuh mak. Demi siapa? Ya demi lu, Ang. Karena lu tuh udah gua anggap sebagai brother gue. Makasih ya Kang Iksan Bustami. Insya Allah saya baik-baik aja. Ya, lagunya Wali baik-baik aja. Baik-baik sayang gitu. Sekalian dengerin lagu Cari Jodoh. Tok, waktu itu Bu Ani kiosnya tutup, nggak kasih tahu ke gua. Sekarang kayak gini lagi. Kenapa sih hanya elu yang dipintain tolong sama Bu Ani? Hah? Itu artinya Bu Ani lebih percaya saya dibanding kamu, Met. Hati-hati lu kalau ngomong, Tok. Gua tahu pasti lu telepon Bu Ani kan untuk mempengaruhinya. Iya kan? Gua kan udah bilang, Tok, lu jangan deket-deket sama Bu Ani. Gua yakin banget Bu Ani nggak akan bahagia kalau deket sama lu. Emangnya Bu Ani bahagia dekat sama kamu? Gua akan membahagiakan Bu Ani sepenuh dan setulus hati gua. Tolong jagain kios gua. Mau kemana kamu, Met? Main titip-titip aja. Ismet! Met! Iya, abang masih juga tidak percaya, nah. Bang, Gondrong bener-bener lihat Rohmat sama pasukannya, Bang. Dia malah dipukul sama anak punya Rohmat, Bang. Kalau enggak, Bang, Rohmat pasti diseret ke sini, Bang, untuk ngebuktiin nama Abang. Betul itu. Lagian Gondrong tidak mungkin bohong, nah. Dia juga tidak mungkin bohong kita semua. Bang, yang saya tahu tuh Gondrong itu cinta sama Makmur. Iya, saya tahu, Boski. Tapi kan tidak menghalalkan segala cara untuk membuktikan itu. Kau juga, Kirman. Kau juga tidak percaya. Iya, kau punya mata dan hati sudah buta kali, nah. Tidak percaya dengan sebuah omongan, ya. Tapi Rohmat tidak pernah meneror orang. Itu bukan gayanya Rohmat. Rohmat tidak pengecut. Dia orangnya sangat nekat. Berarti lu, Man, nggak tahu sifat aslinya Rohmat yang sebenarnya. Siu Mama Jenggot, kenapa kau dari tadi menyudutkan saya terus? Udah. Udah, balik ke lapak masing-masing. Baik, sudah, Bang. Assalamualaikum. Salam. Saya balik juga, Mas. Boleh, Mat. Siapa bilang nggak boleh? Boleh kok kita ibadah sebanyak-banyaknya. Justru malah Allah perintahkan kita untuk beribadah sebanyak-banyaknya. Cuma hati-hati. Ibadah itu nggak boleh pakai nafsu. Kalau ibadah kita bukan karena Allah, tapi karena nafsu, malah justru kita lupa sama kewajiban berikutnya. Apa kewajiban berikutnya? Yaitu kewajiban kita mengenai keduniawian. Masih Jadi Bang, ini ada singkong tadi teman-teman ngerebus. Oh, ya. Makasih, Cil. Sambil dimakan, santai aja. Terus? Jadi kehidupan duniawi dan akhirat memang harus seimbang. Kalau lu mau tahu dan lu penasaran dari mana asal gue ngomong.